Esta sí no te salva, chiquita. Esto no se va a quedar así. ¡Ay, no! ¡No, no, suéltame! ¡A ningún no, lado! Suéltame. ¿Entiendes? ¿Qué te trae a mariachis? ¡Es tu trabajo! Si no puedes esforzarte, vete a parar en una esquina. ¡Ay! Entonces, ¿sabes qué le voy a decir a Ivana? Ahorita, mira, me voy a despedir de ti. Primero, imbécil. Entonces yo le voy a decir a Ivana que premió a la tipa que se está acostando con su novio. No. Asumo totalmente la responsabilidad de lo que pasó. Porque el señor Jerry me dio el vestido a mí. Y ahora tienes el descaro de venir a decírmelo en la cara. Pero es que yo no hice nada, señorita. ¿Qué le vamos a decir a los papás de Max? ¿Cómo vamos a justificar lo que hiciste? Bueno, pues diciéndoles que esa zorra también le alborotó la hormona a su hijo. ¡Cállate! ¡Te estoy hablando en serio! ¡Estúpida! ¡No! ¡No quiero! ¡Para a mí! ¡Suéltame! ¡Suéltame! Me pediste que confiara en ti, Daniel. Me pediste que te apoyara. Ella es la de la boda falsa que me dijiste, ¿verdad? ¡Ay, cómo pudiste! ¡Ay, qué vas a hacer! ¿A dónde vas? ¡Pues se cierra todo, imbécil! Ningún hombre se ha acostado contigo, ¿verdad? ¡Treves! ¡Suéltame! ¿Dónde está la de la fregada? ¿Eh? ¡Con Bustamante, mamá! Me acosté con él. Piensa que me haces un drama como si hubieras perdido un hotel. La vida. Que pude dar. ¿Quién se cree que soy? ¿Alguien que puede usar cuando usted se le antoje? Que estabas embarazada y ya te empezó a mandar regalos. ¡Ay, qué emoción tan grande! ¡No vayas a hacerme locura, Manuel! ¡No vayas a hacerme locura! ¿Qué? Y darte esto que te compré. Mira, justamente va llegando el otro cornudo, como yo. Eso y más te mereces por haber engañado a un hombre como Max. Ya sé que le devolviste el dique a Marlene, ¿ok? Ya lo sé, Doris, no me puedes... ¡Eres contigo! ¡Que no te da vergüenza decírmelo! No, porque no sé cómo ni dónde perder. ¡No puede ser que sea tan poco hombre! ¡Cállate! ¡No digas así a mi hijo! Amo a Max como nunca te amé a ti. Entonces nunca me quisiste. ¡Que eres una hiena! ¡Hiciste de tus hijos unos buitres! ¡Daniel y Malena! ¿No? A mí mi marido se me arrodillaba a mis pies y me dio una vida de lujo. ¡Tú no le hagas así, ratera! ¡Yo no soy ninguna ratera! Y que le quede claro, yo no robé nada. ¡Nada! No me pidas algo que ustedes no han hecho conmigo, papá. Te prohíbo que me hables así. ¡Leo! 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 Te di una oportunidad. Y veo que la estás desperdiciando. ¿Te diste cuenta de lo que hiciste? ¿Te diste cuenta de lo que hiciste? ¡Imbécil! ¡Ah!